Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni pea mālō e laumālie mo e lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai he ngaluope. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu ai pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku ngāueʻaki ʻi he ngaluope kae ʻatā mo mau ke fakakakato ʻetau polokalama ʻi he Mōnite hono kotoa pē. Fakatauange pē ʻoku tokamālie pea lelei e meʻa kotoa pē pea meʻa pina lava fakakakato e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e ʻaho ni. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. ʻUhinga pē ko e tauhi, pea mo e fakakoloa, pea mo ʻene malu, ʻoku kei tuʻu ola mai hotau toʻutangata ni, neongo e faingataʻa. Moʻoni pē Same kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻE ʻikai te ne hanga ʻo liʻaki koe pea mo au. Te tau ʻai pē neongo e teleʻa mo e moʻunga te tau fou atu ai, kuo pau ke tau fou atu ai. Ka ko e meʻa, moʻoni pē meʻa ʻe taha, ʻe ʻikai ʻaupito te ne hanga ʻo liʻaki koe pea mo au. Te ne ofi pē ke tokoni kia koe pea mo au. Ko ia ʻoku ʻoatu e talitali lelei, ʻoku fai pē ha feituʻu ʻo e kolope ʻoku ke meʻa pea mei ai ki he polokalama ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻoatu e talitali lelei kiate koe ʻi he houa ni. Kimuʻa pē ke tau kamata, ʻoku ʻoatu e fakaafe ke tau kau fakataha ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu he efiafi fakakoloa ʻoku ke fakaʻinasi ʻaki ʻa haʻa tangata ʻa e mānava ʻo e moʻui, ko e meʻaʻofa māʻolunga taha ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau moʻui eni ʻi ha kuonga kuo kehe, kuo feliuliuaki ʻa e māmani ʻoku mau ʻi ai, pea fakataputapui. Kae fakafetaʻi pē ʻEiki ʻoku mau kei lotu pē ki he ʻOtua ko ia ai pē. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha ʻata e liliu mo e feliuliuaki meiate koe ʻEiki. Kae fakafetaʻi pē ʻEiki lolotonga ʻemau fou atu ʻi he teleʻa, hake hake ʻi he ngaahi moʻunga pea kolosi ʻi he ngaahi vai, kuo pau pē ke mau fou ai. Kae fakafetaʻi pē ʻoku teʻeki ai pē ke hanga ʻo liʻaki au. Pea ʻe ʻikai pē ke hanga ʻo liʻaki kimautolu ʻEiki. Ko ʻemau lotu ia ʻEiki ke fai tāpuekina e ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e efiafi ko eni. Manatua e Uitoua Mele, ʻuhinga pē ko e taufa kuo tō he fāmili, e tō tau e husepāniti ʻa ʻapi. Mau hapai atu ʻEiki ke tuku e nonga pea mo e fiemālie ʻa e ʻAfiona ke fakamalumalu ia ʻi he fāmili, fānau kae ʻumaʻā e uitou ʻEiki, lolotonga e taimi ʻo e faingataʻa ʻEiki. Tuku pē ke hoko e ʻAfiona, ʻo ʻomi e nonga pea mo e fiemālie. Moʻoni pē punake ʻEiki, kapau te mau ʻi ha potu pē pea mo koe, ko hēvani ia kiate kimautolu ʻEiki. Ko e fakatauange pē ia ʻEiki neongo e lolotonga e faingataʻa pea mo e poʻuli tuʻu ʻa e fonongaʻanga, ka mau ka ʻi ai pē pea mo koe, ʻe hoko pē ia ko ha kiʻi hēvani kiate kimautolu. Folofola mai ai hoʻo tamaioʻeiki ʻi he efiafi ni ki ho kakai, pea ke vete ange e ngaahi haisia mo e ngaahi puputuʻu kotoa pē ʻoku moʻua ai e ngaahi fakakaukau ʻa e niʻihi, pea ke tokonaki mai maʻa ʻenau ngaahi fiemaʻu ʻEiki. Mau kole e ngaahi tāpuaki ni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau ō mai foki eni he efiafi ni ki he konga hono ono ʻo e tohi ko ia ʻa Lute. Te tau fononga pē he tohi ʻa Lute, kae ʻoua leva kuo tau fakakakato ia. Neongo ko e kiʻi veesi pē 85, vahe pē 4. Ka ko e konga eni hono ono e tohi ko ia ʻa Lute. Pea ko ʻetau fakakaveinga foki e tohi ʻa Lute, ko e kelesi tulimui, pe ko e ʻofa tulimui. He ʻoku tau sio he talanoa ko eni, ʻa e ʻata ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa naʻe fakahoko ʻe he uitou ko eni pe ko e kaunanga ko eni. Kae hangē pē ʻoku tulimui pē ʻa e kelesi pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ia ʻiate ia. Pea ʻi he efiafi ni leva, ko e vahe 2 veesi 17 pē ki hono 21. Veesi 17 ki hono 21, tuku pē ke u lau atu ka toki maʻu ha faingamālie pea ke toki meʻa hifo ki ai ʻi ho Tohi Tapu. Ko ia ne tufi ai ia ʻi he ngoue ko ia, ʻo aʻu ki he efiafi, pea naʻe tuki ʻe ia ʻa ia kuo ne tufi, pea ko e ʻefa nai ʻe 1 ʻo e paale. Pea naʻa ne toʻo hake ia ʻo ʻalu ki he kolo. Pea naʻe mamata ʻene faʻē ʻi he fono ki he meʻa naʻa ne tufi, pea ne ʻomi ia ʻo ʻatu ia kiate ia, ʻa ia naʻa ne fakatoe hili ʻene kai ʻo mākona. Pea naʻe pehē ʻe heʻene faʻē ʻi he fono kiate ia, Naʻa ke tufi ʻi fē he ʻaho ni? Pea naʻa ke ngāue ki fē koe? Ke monūʻia pē ia ʻa ia naʻa ne tokangaʻi koe. Pea naʻa ne fakahā ki heʻene faʻē ʻi he fono ʻa ia naʻa ne ngāue mo ia, ʻo ne pehē, Ko e tangata naʻa ku ngāue ʻi ai he ʻaho ni, ko Poasi hono hingoa. Pea naʻe pehē ʻe Naomi ki heʻene tama ʻi he fono, Ke monūʻia pē ia ʻia Sihova, ʻa ia ʻoku ʻikai tuku ʻene fai angaʻofa ki he moʻui pea mo e mate. Pea naʻe pehē ʻe Naomi kiate ia, Ko e tangata kāinga ofi ia kiate kitaua, ko e tokotaha ʻo hota kāinga ofi lahi. ʻOku ofi lahi. Pea naʻe pehē ʻe Lute ko e fefine Moape, Naʻa ne pehē foki kiate au, Ke ke fai maʻu pē ke ofi ki heʻeku kau talavou, ke ʻoua ke ʻosi ʻeku tuʻusi ʻeku taʻu kotoa. Ko e fakakaukau ʻo e efiafi ni ʻoku pehē, ko e ongoongolelei mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. Ko e ongoongolelei mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. Kia Lute, ko e fefine Moape, ke ne ʻalu ki he loto ngoue ko eni ʻa Poasi, ke tufi e paʻale. ʻI he fakakaukau mo e sio ʻa e ʻIsileli kotoa pē, ko e muli ia. Ka ko e taimi, fuofua taimi naʻa ne ʻalu ai ki he loto ngoue ʻo e ʻofa, naʻa ne tohoakiʻi pe naʻa ne maʻu ʻe ia ʻa e fofonga, pe ko e mamata ko eni ʻa Poasi kiate ia. He ko e ʻaho ko eni, naʻa tau sio ki ai he konga kuo ʻosi, naʻe fakaafeʻi ia ke ne maʻu meʻatokoni hoʻatā ʻi he tēpile ko eni. Pea naʻe foaki kiate ia ʻa e meʻatokoni, pea ko e toe ai naʻe toe ʻalu pea mo ia. Ko e taimi naʻa ne foki ai ki ʻapi he efiafi ko eni, kuo ne ongosia, ko e ʻuhinga pē ko e ngāue ʻaho ko eni. Ne foki atu ki ʻapi ki he faʻē ʻi he fono, ʻoku talitali mai, pe ko e hā nai ha meʻa te ne foki ange pea mo ia. He naʻa ne ʻalu pē ia ko ha huakai pē nai ʻe taha. Pea ko ʻene foki atu ko eni neongo kuo ne ongosia. ʻIkai pē kuo maʻu e meʻa naʻa ne ʻalu ai, ka ʻoku ʻi ai pea mo e ongoongolelei ke ne vahevahe ki heʻene faʻē ʻi he fono. Pea ko e fakakaukau ia ʻoku ou fie vahevahe pea mo koe ʻi he efiafi ni, houʻeiki fanongo. ʻOku ʻi ai e ongoongolelei pea mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. Ke tokoni atu kiate koe, pea tokoni mai kiate au, lolotonga e taimi ʻoku pōpōʻuli ai ʻa ʻeta fononga ʻi he maama ko eni. ʻIo, ʻoku ʻi ai e ongoongolelei pea mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. Fakakaukau ʻuluaki, ko e ongoongolelei felāveʻi pea mo e tāpuaki kuo tokonaki ʻe he ʻOtua. He naʻe taumuʻa eni ke feau ʻa e fiemaʻu. Veesi 17, ko ia ne tufi ʻa ia ʻi he ngoue ko ia ʻo aʻu ki he efiafi. Pea naʻe tuki ʻe ia ʻa ia kuo ne tufi, pea ko e ʻefa nai ʻe taha ʻo e paʻale. ʻI he fua ko eni ʻi he ʻaho ni ʻoku fakafuofua ki he pāuni ʻe 25. Fakatokangaʻi naʻa ne ʻalu pē pea mo ʻene fakakaukau, ngalingali ko ha foʻi huakai pē taha ke maʻu mai ʻi he ʻaho ko eni. Ka naʻe lahi ʻa e meʻa naʻa ne hanga ʻo maʻu naʻe haʻu pea mo ia. ʻA e ʻofa naʻa ne maʻu ʻi he loto ngoue ʻo e ʻofa. He naʻe fakataumuʻa ia ke feau ʻa e ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Fāmili, ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo feau ʻa e fiemaʻu kotoa pē ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Mou ʻilo kapau naʻe ʻi ai ha taimi lahi, ha taimi he fonongaʻanga naʻa tau fiemaʻu ai, fiemaʻu ai ke tau nofo maʻu ʻi he loto ngoue ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ko e lolotonga ni. ʻA eni ia naʻe ʻalu ki ai ʻa Lute, pea naʻa ne ʻilo ai ʻa e ʻofa, pea mo e angaʻofa ʻi he loto ngoue ʻo e ʻofa. Pea ko eni e finangalo ʻo e ʻOtua, ke ne hanga ʻo tokonaki kiate koe ʻa e lelei taha. ʻEfesō vahe 2 veesi 7, koeʻuhi ʻi he ngaahi kuonga ʻe haʻu ke ne fakahā hono lahi ʻaupito ʻo ʻene ʻofa, ʻi heʻene angalelei kiate kitautolu ʻia Kalaisi. ʻOku tāpolo e ʻasi e foʻi lea ko eni, hono lahi ʻaupito, ʻaupito ʻo ʻene ʻofa. Ko e fehuʻi, kuo ke ʻilo nai ʻa e loto ngoue ʻo e ʻofa? He ko hoʻo ʻilo ia, ʻoku ʻi ai ʻa e ongoongolelei pea mei ai. He naʻe taumuʻa pē ke feau ʻa hoʻo fiemaʻu pea mo ʻeku fiemaʻu. Tatau ai pē ʻa e faingataʻa. Naʻe taumuʻa ʻa e tāpuaki ko eni, naʻe tokonaki ʻe he ʻOtua, ke fakahāhā, ke mahino, ke talaki, ke ʻilo ʻe he taha kotoa pē. Fakatokangaʻi ange, ko e fefine Moape eni ia. ʻOku pehē ko ē he veesi, pea naʻa ne toʻo hake ia ʻo ʻalu ʻi he loto kolo. Ko e sio ko eni ʻa e loto kolo, ʻa e kau fefine ʻIsileli ki ai, naʻa nau fakafehuʻia, ʻe anga fēfē, ko e fefine muli eni, kae haʻu ia sio atu ki he mahu pē ʻa e meʻa ʻoku haʻu pea mo ia ʻi he ʻaho ko eni. Naʻe ʻalu ko e huakai ʻe taha, kae tokonaki ʻe he ʻOtua ʻi he loto ngoue ʻo e ʻofa, ʻo ʻomai ia. ʻA ia ko e pāuni ʻe 25 ko eni, ʻoku ʻikai ko ha uike ʻe taha. Naʻe ʻalu ia ko e houa maʻu meʻatokoni ʻe taha. Ka ko e ngaahi uike lahi eni ia, te na lava pē ʻo maʻu meʻatokoni pea mei heni. Ka naʻe taumuʻa eni ia ke fakahā. ʻIo, ʻoku hanga he fakakaukau ko e Saame 23 ʻo ne ʻomi eni. ʻOku ne teuteu ʻa e keinangaʻanga maʻa, ʻi he ʻao ʻo hoku ngaahi fili. ʻE tuʻu takai pē fili, kae hanga he ʻOtua ʻo tokonaki maʻau. Fāmili, ʻi he lolotonga ʻo e taimi ʻo e faingataʻa, kapau ʻoku ta ʻi he loto ngoue ʻo e ʻofa, ʻoku ʻi ai e ongoongolelei ai, te ne hanga ʻo tokonaki lolotonga pē ʻa e uhouhonga e faingataʻa. ʻIo, pehē he tohi ko ia ʻa Mātiu, fakatauange taumuʻa ko eni ʻa Poasi. He taimi ko ē naʻe haʻu ai foki mai ʻa Lute, naʻe fou mai ia ʻi he loto kolo. Mātiu vahe 5 veesi 16. Tuku ke ulo pehē hoʻomou maama ʻi he ʻao ʻo e kakai, koeʻuhi ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, pea fakamālōʻia hoʻomou Tamai ʻa ia ʻoku ʻi he langi. Ko e fehuʻi, kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku fiemaʻu ai ʻetau ngaahi ngāue lelei, ko e lolotonga ni. Ko e taimi ko eni ʻoku tō ai e faingataʻa ko eni. Tuku ke fakahā hoʻomou, ke tutu hoʻomou maama ʻi he ʻao ʻo e kakai, pea ke ulo ia koeʻuhi ke nau mamata ki hoʻomou ngaahi ngāue lelei, pea ke fakamālōʻia ai ʻa hoʻomou Tamai. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e tāpuaki naʻe tokonaki ko eni, naʻe fiemaʻu ia ke vahevahe. Manatuʻi ko e talanoa ko eni, ko e uitou ʻe ua, ka ko e faʻē ʻi he fono mo hono ʻofefine ʻi he fono. Fāmili, tau kiʻi fehuʻi pē ʻi he ʻātakai ʻoku tau nofo ai ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻE lava nai ʻe he ʻofefine ʻi he fono ʻo e ʻaho ni, kapau ʻe mate husepāniti, ke nofo ai pē ʻo tauhi ʻa ʻene faʻē ʻi he fono? Fakatokangaʻi ange. Ko Lute, ko e ʻofefine ʻi he fono. Ko Naomi, ko ʻene faʻē ʻi he fono. Pea ko e ʻaho ni ia ko e nofo ʻa e ʻofefine ʻi he fono mo e faʻē ʻi he fono, ʻoku ʻikai ke haohaoa ia. Ka ʻoku ne toe ʻomi e fakakaukau ko eni. Naʻe vahevahe ʻe Lute. Ko e tāpuaki naʻa ne maʻu, naʻe fiemaʻu, ko e ʻuhinga ʻene ʻalu, ko e taumuʻa mai ki ai pea mo ʻene faʻē ʻi he fono. Pea ko e tāpuaki naʻa ne maʻu, naʻa ne vahevahe ia. Veesi 18. Pea naʻe mamata ʻene faʻē ʻi he fono ki he meʻa naʻa ne tufi. Pea ne ʻomi ia ʻo ʻatu ia kiate ia, ʻa ia naʻa ne fakatoe hili ʻene kai ʻo mākona. Manatuʻi naʻe maʻu meʻatokoni ia he konga ko eni naʻa tau he uike kuo ʻosi. Naʻe fakaafeʻi ia ki he tēpile mahu ko ena ʻa Poasi. Pea hili ko ia pea naʻa ne maʻu mei ai e toenga. Pea ne haʻu pea mo ia. ʻIkai ngata pē he maʻu e meʻa naʻa ne ʻalu ai, toe haʻu pea mo e meʻatokoni ko ē. Ka naʻa ne fiemaʻu pē ke ne vahevahe. Fāmili, kapau ko e hā e taimi ʻoku fiemaʻu ai ke ta vahevahe, ko e lolotonga ni, taimi ko eni ʻoku ta lolotonga moʻui ai. Pea heʻikai ke lava ia ʻe he taha ke ne lava ʻo vahevahe atu, kapau heʻikai te ne laki lava ʻo siʻaki ʻe kita. Pea ko Sīsū eni, tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 16 veesi 24. Pea toki pehē ʻe Sīsū ki heʻene kau ākonga, kapau ʻe muimui ha taha ʻiate au, tuku ke ne liʻaki ʻe ia ia, pea toʻo hake ʻene ʻakau mafasia ʻo muimui ʻiate au. Mou ʻilo ko e ʻakau mafasia ki he tokolahi kiate au, kapau te u lava liʻaki ʻa hoku kita. Naʻe lava ia ʻe Lute ke siʻaki hono kita, kae lava ke ne vahevahe e tāpuaki pea mo ʻene faʻē ʻi he fono. Ko e ʻofefine ʻi he fono ki he faʻē ʻi he fono. ʻOku fēfē nai e feohi ʻo hotau kuonga ni? Ka ʻe lava pē, kapau ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku fiemaʻu ke tau vahevahe atu ai, pea ke tau nima lōloa, ka ko e lolotonga ni. Ka ʻe malava pē ia ʻe he taha te ne malava ke fua hono kolosi. Pea ko e kolosi mamafa taha mo faingataʻa taha kiate au ke u fua, kapau te u hanga, te u lava ʻo liʻaki, te u lava ʻo siʻaki au. Kapau ʻe muimui ha taha kiate au, tuku ke ne laki liʻaki ʻe ia ia, pea toʻo hake ʻene ʻakau mafasia. Ko e hā nai e ʻakau mafasia ʻoku fiemaʻu ke u hanga ʻo siʻaki, kae lava ke u toki mafola atu? Naʻe lava ia ʻe he muli ko eni, ʻe he ʻofefine ʻi he fono. He ko e tāpuaki naʻe tokonaki maʻana ʻi he loto ngoue ʻo e ʻofa, naʻe taumuʻa pē ia ke ne vahevahe. ʻIkai ngata ai, ko e ongoongolelei felāveʻi pea mo ha tokotaha, pea mo ha tangata. Ko ha tokotaha naʻa ne fuʻu fie kau ia ʻi he tuʻunga ko eni. Fakatokangaʻi ange eni. ʻOku tau ʻalu kotoa pē ʻo talatala ʻetau ki falemahaki, ki he toketā, ke ne prescribe mai e prescription pe ko e hā e faʻahinga fokoutua ʻoku tau moʻua ai. Ko eni ia ʻoku kehe. Ko e ʻosi pē hoʻomo felāveʻi ia. Ka ko eni, ʻoku ʻi ai ha tangata ia naʻe fie ongo, fie fanongo ia ki he tuʻunga, ki hono palopalema. Kapau ʻoku ʻi ai ha kuonga ʻoku ʻikai ke toe taʻe fie fanongo ai ha taha ki ha palopalema, ko e kuonga ni. Kapau ʻe fie haʻu ha taha vahevahe mai hato palopalema. He ʻoku te feinga kita ke ʻoua. He te te toe palopalemaʻia lahi ange kita ai. Ko eni ia, ko e ongoongolelei pea mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. Haʻu ki ai pea mo e palopalema. ʻOku ʻi ai e tokotaha ʻoku ne fie fakaongo atu ia ki ho palopalema. Naʻe pehē ʻe heʻene faʻē ʻi he fono ʻi veesi 19: Naʻa ke tufi ʻi fē he ʻaho ni, pe naʻa ke ngāue ki fē koe? Ke monūʻia pē ia ʻa ia naʻa ne tokangaʻi koe, pea naʻa ne fakahā ki heʻene faʻē ʻi he fono, ʻa ia naʻa ne ngāue mo ia: Ko e tangata naʻa ku ngāue ki ai he ʻaho ni ko Poasi hono hingoa. He naʻe mahino kia Naomi, ko e tangai ko eni naʻa ne haʻu pea mo ia ʻo ʻefa ko eni ʻa e feʻunga, ʻa eni pē ko e paone ʻe 30 ko eni. ʻOku ʻikai ke hoko fakafokifā, ko e muli ia ʻa hono ʻofefine he fono, pea he ʻikai ke foaki mola pē ia ʻe ha taha ʻi ʻIsileli. ʻOku ʻi ai pē tokotaha naʻe mātuʻaki ongo kiate ia ʻa e tuʻunga ʻoku nau ʻi ai. ʻI ai pē tokotaha ia ʻoku fie kau fakataha pea mo kinaua. Pea naʻe ʻikai ke ngata ai, naʻe toe haʻu pea mo e meʻakai ko ē naʻa ne maʻu ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai pē meʻa ʻoku mavahe. ʻIo, fāmili houʻeiki fanongo, ʻoku ʻi ai e tokotaha ia ʻoku fie ongo mai ia, ʻoku fie kaungā ongoʻi fakataha ia pea mo koe, kapau te ke haʻu ki ai. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Lute, naʻe ʻalu ia kia Poasi. ʻOku ʻi ai e Poasi fakalangi, Poasi fakahēvani, mahulu atu ia he Poasi ko eni naʻe ʻalu ki ai ʻa Lute. Ka ke ʻalu ki ai mo faingataʻaʻia, ʻoku ne mateuteu ia ke ne hanga ʻo talitali koe. Ko e palopalema te ke ʻalu nai ki ai? Ko e māmani ʻoku tau moʻui ai ʻi he ʻaho ni, ko e māmani pē ia ʻoku moʻoni ʻetau lea Tonga ʻoku pehē, takitaha utu ʻene, uku ʻene fonu. Takitaha ngāue pē ki ai. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e Poasi fakalangi ʻoku ne tali mai kiate koe. ʻA ia, ʻikai ngata pē he tokotaha ʻoku ne fie ongoʻi, ka ko e tokotaha ʻoku fie kau ia. Haʻu koe mo hoʻo palopalema, ʻo hangē ki ai, loto leva ia ke ne kau pea mo ia ʻi hoʻo palopalema. Ko hai nai ha taha ʻe pehē? Ke ke ʻalu ʻo talatala ki ai hoʻo palopalema, pea hili ange ko ia, kuo fie kau ai pē mo ia ʻi hoʻo palopalema ʻoʻou ia. Ko ʻetau ʻalu ʻo talatala ki he kau toketā, ko e meʻa pē naʻa ku fai ko hono prescribe mai ʻosi, pea ke ʻalu ʻo maʻu foʻi kau pea ke ʻalu. Pe te ke sai pe ʻikai, te ke toe foki atu ki ai toe talatala. Ko eni ia, ko e ʻalu atu e tokotaha ko eni ki ai mo hono palopalema, pea ne toʻo ia hono palopalema, fie kau pea mo ia ia ai. Moʻoni pē talaloto ia fatu Saame 121. ʻOku haʻu hoku tokoni meia Sihova. ʻE tauhi ʻe Sihova hoʻo ʻalu ki tuʻa mo hoʻo liliu mai he ʻaho ni pea taʻengata. Ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai tule ia pe mohe. Te ne hanga ʻo tokangaʻi kina koe ʻi he fili mei tuʻa pea mo e fili pea mei loto. Haʻu ki ai pea mo e palopalema. Manatuʻi, ʻi he konga ko ē ʻi he uike kuo ʻosi, veesi 15 pea mo e 16. Taimi ko ē ko ia naʻe ʻosi ko ē ʻenau maʻu meʻatokoni, pea ko e taimi ko ē naʻa nau tuʻu ai ko ia ʻo tufi he efiafi, talaange leva ʻe Poasi ia ki heʻene kau talavou. Pea ʻi heʻene tuʻu hake ko ē ke tufi, naʻe fekau ʻe Poasi ki heʻene kau talavou, tuku ia ke tufi ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi ū. Pea ʻoua naʻa fakamā ia. Pea mou hanga ʻo fakangangana ha faluku koeʻuhi ke ne maʻu ia. ʻA ia naʻe ʻikai ke ʻalu ia ʻo ko e toenga hāvesi. ʻIkai. Naʻe tufi pē ia ʻi he hāvesi ko eni ʻuluaki ko eni. He naʻe fekau pē ʻe Poasi ki heʻene kau tangata tuʻusi, mou fakangangana pē ha meʻa ki ai. Pea ʻoua naʻa fakamā ia. Kae tuku pē ke ne ongoʻi pē ʻe ia. Ko eni ʻa e ongoongolelei mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. ʻOku ʻi ai ʻetau lea ʻoku pehē, masi ko hoʻo fai atu pē ko ho uncle, ko hoʻo faʻētangata. Ko e fetakai holo ko eni ʻa Lute ko eni, hangē tofu pē haʻane faʻētangata. Ko e ʻalu pē ʻo tufi ai, pea fekau heʻene faʻētangata ʻaʻana ia ke toe fakangangana pē heʻene kau talavou tuʻusi. Toe, mahalo pē naʻe fakafehuʻia he kau talavou, pe ko e hā ʻa e ʻuhinga ko eni. Ka ko e fuofua taimi pē naʻe toʻo he tokanga ia ʻa Poasi eni. He ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ʻi ai ha tokotaha ʻoku fie kau ia pea mo ho faingataʻaʻia. Kuo ke ʻalu atu ʻo talatala ki ai ho palopalema, pea kuo loto ia ke ne kau fakataha pea mo koe, hono sea, hono vahevahe ho palopalema. Ko eni ʻa e ongoongolelei pea mei he loto ngoue ʻo e ʻofa, ko ha tangata ʻoku ne fie vahevahe ho palopalema pea mo ia. Fie tokoni ia ke feau, ke solova e palopalema. Ko hai nai ha taha te ke ʻalu ki ai te ne tali koe? Pea mahalo pē e ngaahi kupu fekauʻaki ʻo e fāmili te nau sītuʻa. Ka ʻoku ʻi ai ha tokotaha, ʻoku ʻi ai ha Poasi fakalangi, pea ʻoku tali mai heʻene loto ngoue ʻo e ʻofa ke ke ʻalu ange ki ai mo faingataʻaʻia, ʻoku ne mateuteu ke ne talitali lelei koe. Ko e tangata ko eni, ko e meʻangāue ʻaki ia ʻe he ʻOtua ke solova e palopalema ko eni ʻoku nau ʻi ai. Pea ʻoku ʻi ai e founga ʻe tolu heni, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāue ʻaki ʻa Poasi, ko e meʻangāue ia ke ne tokonaki ai ʻa e tāpuaki kia Lute pea mo Naomi. ʻUluaki, ko e meʻangāue ʻo e fakaakeake, ʻo e revival, fakafoki, fakamoʻui, fakaakeake. Kapau ʻe foki hoʻo manatu ki he vahe 1 veesi 20, 21 ko e tohi ʻa Lute. Ko e foki ko ē ʻa Naomi ko ē ki Pētelihema naʻa ne pehē. Pea sio ko ē kakai naʻa ne talaange, ʻoua te ui au ko Naomi, ʻuhinga Naomi ko e blessing. Monūʻia, melie, tāpuaki. ʻOua te ui au ia ko ia. Ui au ia ko Mala. He naʻa ku ʻalu au kuo fonu, kuo foki mai au kuo maha. Pea ngāue leva, pea ko ʻene foki mai ko eni kuo maha. Pea lolotonga ko ē ʻene puputuʻu, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo tokonaki ha tokotaha. Ko e meʻangāue ke ne hanga ʻo fakaake ia. Ke ne hanga ʻo fakafoki ia ki he tuʻunga pē ko ē naʻe ʻi ai ʻa ʻene moʻui. Fakatokangaʻi he veesi 20 pea mo e 21. Pea naʻe pehē ʻe Naomi ki heʻene tama ʻi he fono, ke monūʻia pē ia ʻia Sihova ʻa ia ʻoku ʻikai tuku ʻene angaʻofa ki he moʻui pea mo e mate. ʻA ia leva ko e ngāue naʻe fakahoko ʻe Poasi, ʻoku ʻikai ngata pē heʻene tokonaki maʻa kinaua, ka kuo toe hanga heni ʻe Naomi ʻo fakaeʻa kuo mate hono husepāniti, mate pea mo hono ongo foha. Kuo fai ʻe Poasi e tokonaki ʻo lave ai pē, hangē pē ʻoku na kei moʻui. Tokonaki maʻa e moʻui maʻana pea mo hono ʻofefine ʻi he fono, ʻikai ngata ai, pea mo e fatongia hono husepāniti ʻi he fono, mo ʻene ongo tama ʻi he fono. Ki he moʻui, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai tuku ʻene angaʻofa ki he moʻui pea mo e mate. Pea naʻe pehē ʻe Naomi kiate ia, ko e tangata kāinga ofi ia kiate kitaua, ko e tokotaha ʻo ta kāinga ʻoku ofi lahi. ʻA ia ko e ʻuluaki meʻangāue naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo meʻangāue kia Poasi, ʻuluaki. Ko e meʻangāue ke ne hanga ʻo fakafoki, ke ne hanga ʻo revive, ke ne hanga ʻo toe fakamoʻui ki he kimuʻa ko ē ʻo ʻene moʻui. Ki he taimi ko ē naʻa ne fonu ai, ki he taimi ko ē naʻe hoko hono hingoa ko e blessing. ʻOku ʻikai ko e mala. Ko e tokotaha pē te ne lava fakafoki koe ki he tuʻunga ʻoku fiemaʻu ke ke ʻi ai, ko e Poasi fakalangi. Ko e Poasi fakalangi. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha tuʻunga ʻi he efiafi ni houʻeiki fanongo, kuo ke mamaʻo ai pea ke ongoʻi hangē kuo ke mamaʻo pea mei Saione, pea kuo ke mavahe pea mei he ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ke ke hanga ʻo ʻiloʻi fakapapauʻi pe ko e hā e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui. Pea mahalo pē ʻoku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ke hanga ʻo fakafehuʻia. Pea mahalo pē ke fakakaukau ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe tonu. Ko ʻene lotu e fatu Saame, Saame 51. ʻE ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ha loto maʻa, mo fakafoʻou ʻiate au ha laumālie ʻoku tuʻumaʻu. ʻOua naʻa ke liʻaki ai pea mei ho ʻao, pea ʻoua naʻa ke toʻo ʻiate au ho Laumālie Māʻoniʻoni. Toe ʻomi kiate au ʻa e fiefia ʻo hoʻo fakamoʻui, mo ke poupou ʻaki au ho Laumālie Tauʻatāina. Ko e tokotaha pē te ne toe lava ʻo revive, te ne toe lava ʻo fakafoki mai koe. ʻA e Poasi fakalangi. ʻA eni ko ē naʻe aʻusia ʻe Naomi. ʻA e tokotaha kuo ne fai ʻofa, ʻo ʻikai ngata pē ke ne ʻofa ki he moʻui, kae kau ai pea mo e mate. Kuo ongo kiate ia. ʻA ia ko e meʻangāue ʻuluaki, ko e meʻangāue hono ua, meʻangāue ki he ʻOtua ʻa Poasi, ko e meʻangāue ki he redeem, pe ko e redemption. Naʻa ne pehē ʻi he veesi ko eni hono 20. Ko e tangata kāinga ofi ia kiate kitaua, ko e tokotaha ʻo hota kāinga ʻoku ofi lahi. Ko e lea ko ē ngāueʻaki ko e kinsman. ʻA ia ʻoku liliu ko e redeemer. ʻOku liliu he lea ko ē naʻe tohi ai ʻe Hepelū ko e koeli. Pe ko e fakamoʻui. ʻOku ʻasi toʻo 21 e foʻi lea ko eni ʻi he tohi ʻa Lute. Pea ko e tohi pē eni ʻoku lahi taha ʻene ʻasi. ʻAsi toʻo 21, ko ʻene fuofua ʻasi eni he veesi ko eni hono 20. Foʻi veesi pē 85 e tohi ʻa Lute, ʻoku ʻasi toʻo 21 ai ʻa e foʻi lea ko eni ko e koeli. ʻA ia leva ʻoku ne ʻomai ko ē, ʻa ia ko e kāinga ofi. ʻA ia ka naʻe ʻi ai e fatongia ia ʻe fakahoko ʻe he koeli ʻi he Fuakava Motuʻa. Te ne huhuʻi ha koloa ha pōpula hono kāinga ofi, ha koloa kuo mole, te ne huhuʻi ʻe koe kapau naʻe ʻikai ke lava totongi mei he pōpula. Te ne lava huhuʻi ha hako ʻoku ʻikai ke lava hoko atu. Te ne lava huhuʻi ha taha hono kāinga ofi mei he fakamaau, ka ʻoku fiemaʻu ke ʻave ki he fakamaau. Te ne lava leva ʻeke toto, avenger of blood. ʻA ia ko e fatongia eni ʻa e koeli naʻe ʻosi lave au ki ai he taha e ngaahi konga kimuʻa. ʻA ia ko e meʻangāue ko eni ʻa e ʻOtua naʻa ne meʻangāue ʻaki ʻa Poasi. Ko e fakamoʻui ia kiate kinaua. Ka, ke ke hoko ko e koeli, kuo pau ke ʻi ai e meʻa ia ko eni. ʻUluaki, kuo pau ke ʻi ai e meʻa lalahi ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, kuo pau pē ke ke ʻi ai haʻamo kāinga. Kuo pau pē ke mo relate. Ka manatuʻi ʻi he veesi ʻuluaki ko ē vahe 2, naʻa tau kamata ʻaki e vahe 2. Pea naʻe ʻia Naomi ha kāinga ʻo hono ʻunoho ko e tangata koloaʻia lahi ʻaupito ʻi he fale ʻo ʻElimeleki, ko hono hingoa ko Poasi. ʻA ia tā ko Poasi ia ko e kāinga ofi pē ia. ʻA ia ko e kāinga ofi pe ko e closest of kin. ʻA ia leva ko ia pē ia ʻoku ne maʻu eni. Fāmili, ko hai ʻoku toe ʻi ai ha kāinga ofi kia koe pea mo au, ke fakamoʻui koe pea mo au? Ka ko Sīsū tokotaha pē. Kuo pau ke maʻu eni he tokotaha ko eni ko e Redeemer, pe ko e koeli, ʻa e meʻa ko eni. ʻUluaki, kuo pau pē ke ʻi ai haʻamo felāveʻi fakatoto. Kuo pau pē ke ʻi ai kāinga ia. ʻIo. Naʻe pehē pē ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu, Loma vahe 5 veesi 8. Lolotonga ko e kau angahala kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi ia maʻau pea mo au, maʻatautolu. Ua, kuo pau pē ke ne malava ʻe ia ʻo fakahoko ʻa e fakamoʻui. Kuo pau pē ke ne malava. Manatuʻi ko e veesi ʻuluaki naʻa lave ki ai. Ko e tangata koloaʻia lahi ʻaupito. ʻA ia ko eni pē ko Poasi ʻoku qualify ia, ʻoku ne koloaʻia pea te ne lava fai e meʻa kotoa ko eni ko ē ʻo e koeli. He ko hai naʻa ne toe lava, pe toe lava ke ne hanga fetongi ʻa e tuʻunga ko eni ʻo e koeli kia koe pea mo au? Ko Kalaisi pē taha. Pehē ʻe ʻAisea 53, naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Naʻe fakavolu ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe ʻiate ia e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie. Pea ʻi hono ngaahi tā ʻoku tau moʻui ai. Taha pē. Ko e koeli pē ia ʻe taha kia koe pea mo au ko Kalaisi pē. Pea ʻikai ngata ai, kuo pau pē ke loto e tokotaha ko eni, ʻa e koeli, ke ne hanga fakahoko eni. ʻA ia ko eni pē naʻe maʻu ʻe Poasi. Ko eni pē naʻe maʻu ʻe Sīsū Kalaisi. Naʻe loto pē ia. He ko e lolotonga pē ko e angahala kitautolu, kuo hifo ia ʻo pekia. He naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani naʻa ne foaki. ʻA ia naʻe fiemaʻu, ko e meʻa eni naʻe fiemaʻu ʻe he ongo faʻē ko eni, ʻe he ongo uitou ko eni. Naʻa na fiemaʻu ha fakamoʻui ke fakafoki kinaua. Kapau ʻikai te na hoko pē ʻenau moʻui ʻi he moʻui ko ia masiva pea mo e faingataʻaʻia. Ka naʻe ʻi ai pē tokotaha fāmili naʻa ne hanga fakamasivesivaʻi ia, ʻo ne toʻo kiate ia e tatau e tamaioʻeiki pea fanauʻi he tatau e tangata. ʻIo, naʻe ʻi ai pē ʻa Poasi fakalangi. Ko ia pē ia naʻe tokotaha pē te ne malava ke fakamoʻui koe pea mo au. Pea ʻikai ke ngata ai, ka naʻe hoko ʻa Poasi ko e meʻangāue ia ke ne feau, ke ne toʻo atu ʻa e faingataʻaʻia. Taimi ʻoku tau helaʻia ai, tau fiemaʻu ha kiʻi vai pe ko ha kiʻi fakamokomoko. Ko eni, ko e meʻangāue eni, hangē kuo ne toʻo atu e ongosia pea mei he ongo uitou ko eni. Talaange ʻe Naomi ʻi he veesi 21. Talaange ʻe Lute kia Naomi ʻi he veesi 21. Pea naʻe pehē ʻe Lute, ko e fefine Moape, naʻa ne pehē foki kiate au. ʻA ia ko ʻene talaange eni kia Naomi, ʻa e meʻa naʻe talaange ko eni ʻe Poasi. Ke ke fai maʻu pē ke ofi ki heʻeku kau talavou, ke ʻoua ke ʻosi ʻeku tuʻusi ʻeku taʻu kotoa. ʻA ia ko e utu taʻu ko eni ia he konga kimui ʻo ʻEpeleli pea lele ai ʻo Mē pea mo Sune. Naʻa ne talaange ia, ʻa ia ko ʻene talaange kuo ʻosi talaʻofa eni ia ke u nofo maʻu ai pē au ai. ʻI he toenga ko eni ʻo e utu taʻu, ʻo kau pē ʻi he maʻu tāpuaki lolotonga e taimi ko eni. ʻA ia, hangē eni ha foʻi Ha foʻi ongoongo fakafiefia. Ko eni e ongoongolelei, pea mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. ʻOku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku ke puputuʻu ai? ʻOku ʻi ai nai ha meʻa ʻoku ke hohaʻa ai? ʻIkai nai ko e ongoongo fakafiefia eni? ʻOku ʻi ai ha tokotaha te ne pehē atu kiate koe, te u tokonaki pē au hoʻo fiemaʻu. ʻIo, pe ko e hā e lōloa e lockdown ni, te u tokonaki pē au hoʻo fiemaʻu. Pe ko e hā e lōloa e mahaki fakaʻauha ko eni, te u maluʻi pē au koe. Tā ha ongoongo fakafiefia. Tā ha ongoongo fakafiefia. ʻA ia ko eni, ko e talanoa fiefia eni ʻa Lute ko ē kia Naomi. Naʻa ne fekau kiate au ke u nofo maʻu pē ʻo tufi pehē ni kae ʻoua leva pē kuo toki ʻosi ʻa e utu taʻu. Ko e fehuʻi, ko fē nai ʻoku ta tufi ai? ʻIo, kapau ko e loto ngoue ʻo e ʻofa, ko hono finangalo ia ke ta tufi ai pē. Lolotonga e taimi ʻo e faingataʻa te ne tokonaki. ʻI he ʻalomālie, pe ʻalotāmaki. ʻI he moʻui lelei mo e mahamahaki. ʻI he tuʻumālie pea mo e masiva. ʻIo, te ne hanga pē ʻe ia ʻo tokonaki. He ʻoku fie kau fakataha mai ia. Ko eni e ongoongolelei, pea mei he loto ngoue ʻo e ʻofa, pea mei he loto ngoue ʻo e kelesi kiate koe. Tuku muʻa kau fehuʻi atu eni. Ko ha Lute nai koe, ko ha Naomi nai au, ʻoku ou fiemaʻu ke fakafoki e moʻui? ʻIo. ʻOku ʻi ai e ongoongolelei mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. ʻOku ʻikai ko e loto ngoue ʻa Poasi ko eni ʻi Pētelihema. Ka ʻoku ʻi ai e ongoongolelei mei he loto ngoue ʻa Poasi fakahēvani. Kia koe ko e Lute, kia au ko e Naomi. Ka kuo pau ke ta haʻu ki heʻene loto ngoue, ke ta ʻilo ai ʻa e ongoongolelei, ʻi heʻene tāpuaki kuo ne teu maʻau pea mo au. Ko e fakafiefiaʻanga, haʻu pehē na pē koe. Haʻu pehē pē. Naʻe ʻalu pehē pē ʻa Lute ia. He tuʻunga ko ē naʻa ne ʻi ai. Ko e muli ia, ko e muli koe, ko e muli au. Ka ke ta haʻu pehē pē. Te ne hanga ʻo tokonaki. He ko e hā hono ʻuhinga? He ko eni e ongoongolelei mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. Te ne hanga ʻo tokonaki ki ha taha pē ʻoku ne haʻu kiate ia. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻEiki koeʻuhi ko e fakakoloa ʻo e efiafi ko eni. Lolotonga pē ʻa e poʻuli tuʻu ʻa e fonongaʻanga, pea lolotonga pē ʻemau puputuʻu ʻi he ngaahi meʻa nōmolo pē ʻo e moʻui he hala fononga. ʻOku ʻi ai e ongoongolelei, pea ko e ongoongolelei ko ia, pea mei he loto ngoue ʻo e ʻofa. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ne fie ongoʻi, fie kau fakataha, ʻoku ne fie toʻo ʻe ia homau palopalema. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ne fie hanga ʻo fakafoki kimautolu mei he tuʻunga ʻoku mau ʻi ai ʻemau moʻui ʻi he lolotonga ni. Ko e tokotaha pē ia ʻoku taau. Ko ia pē ia homau kāinga ofi. Pea ʻoku ne ʻomi ai pea mo e pōpoaki, ka ko e pōpoaki ʻo e ʻofa. ʻEiki, tuku muʻa ke mau foki mai kiate koe, ke mau tufi maʻu ai pē ai ʻi he lolotonga e faingataʻa. ʻEiki, tuku muʻa ke ke hanga ʻo ʻomi e tali, siʻa niʻihi puputuʻu, nau fakakaukau kuo fuʻu lahi pē e palopalema ʻo e moʻui. Tuku muʻa ke ke hanga ʻo vahevahe, toʻo atu e mamafa pea mo e faingataʻa. Kae tuku muʻa ke ke ʻomi ʻa e ongoongolelei pea mei hoʻo loto ngoue ki ha taha pē, ke mau haʻu pehē pē. Tuku ʻa hoʻo kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻEiki ke mau tutuku pea mo ia. Pole ngaahi tāpuaki ni he kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu mo ʻaloʻofa ʻi houʻeiki fanongo ʻo na heli, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, fakatauange pē ke mou maʻu ha efiafi lelei. Te tau hoko atu ai pē ʻi he konga hono fitu ʻo e tohi ai pē ʻa Lute ʻi he Mōnite ʻo e uike kahaʻu. Ka ʻi he ʻapongipongi, te hoko atu ai pē polokalama, lolotonga ko eni lockdown ko eni ʻa Nuʻusila. Hoko atu ai pē ʻetau polokalama pea mo Faifekau Samuela Lea ʻi he ʻapongipongi, hokohoko atu ai pē he weekend. ʻAtu ai pē talamonū kiate kimoutolu ʻe houʻeiki fanongo he efiafi ko eni. Fakatauange pē pea mo e ʻOtua Māfimafi ke ne fai tāpuekina ʻa koe mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Tuku pē ke tau tekaki hake kiate ia ʻetau ngaahi kavenga mafasia, he ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fie fanongo, ʻoku ne fie kau fakataha hono fua ʻa ʻeta ngaahi mafasia. Fakatauange pē ke mou maʻu ha efiafi lelei. Tuʻa ʻofa atu.